Yekwasa kujuba umgwaqo. Ezibusela wena mkhulu mkhulu. Kunjani mfana Nkosilele? Awu siphilile sinabusela wena. Nemambala utholeni la hloko juba umgwaqo. Awu mabele embube yomhlaba. Nemambala. Eh. Kwentekani namhlanje simina sositekela fishane juba umgwaqo. Awu namhla site khona sesipha abantu sitevuna wona mabele. Eh sikhombise ukuthi solo sisahlangana ngoba kuhlangana kwethu ngikona lokho. Sivuselane simajaha. Nalo lena nalena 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 emakhaya. Wonke nje ukuthi awu ababone nabo ukuthi cha phela seyifa abantu abavele bavele konje kutoba mnanzi konke kubusiswe ngoba leli zulu litakubusisa lapha na uhlonipha amakhosi akho uba loyal eveni lakho hawu emazulu ayawehla ngakuwe noma ngawo wenteni kodwa emazulu ayakucolela Ejuba umgwaqo kale kalohle uba ngumfundisi juba umgwaqo. Awu uNkulunkulu wasilethela imbube yomhlaba wasilethela live awubuke nje mave lapha uyabona ayagijima ayatatatela ayalwa kodwa lapha uyakubona lokuthula kwethu ukuthi akusiko kwethu kodwa lokwadalwa uNkulunkulu wasilethela nemfundiso wesukelo omkhulu lokwimbubo emhlaba eh siyawungena ngayo ke ezulwini ngoba uyawukhanza usingalenye ilanga bayawubuta wena inkosi ukuthi uyamati lo uyamati lo lezulwini lezulwini akathi ke uyawuphendula uthini ngoba lena kuthiwa kungenwa ngemkhekhe le ngemkhekhe eh akugenwa nga eh uyabona na uphuma empundveni ya ufana nokuthi uyongena ezulwini ngoba nazulwini ungena wedwana kunjalo nephuma empundwini ke nempundwini uphuma wedwana ube wedwana eh awuphumi nje nibababili empundwini nani ngese kwendeke lokho nebabala uba wedwana juyi ngokubuthela uthi umgwaqo uthini livesi lakho ngawo livesi lami nje lilapha ku Psalms 91 nembala uthi lo lohlala ekusithekeni kwasomandla awu ngasi nembala ngahlala toti toti ngoba kulamalanga siphila emseni wakhe amen haleluya eh ngiyabonga Jehova Ngibonga mina, akube kuhle wakithi. mfana kosihle Wow. nebala Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.